Урматуу телекөрүүчүлөр, биз эфирибизди улантабыз. Көрүп атканыңыздардай, биздин студиябыздын коноктору бар. Айымдар, сулуулар, дагы сулууланабыз, буйруса. Туура айтасыз, кесиптеш. Жаңы жыл, майрам, алдыда сонун күндөр келет. Демек биз ал жакка айымдар өзгөчө сулуу болуп барышыбыз керек. Дал ушул сулуулукту көркүнө чыгарган анан кантип туура сулууланабыз? Мен да сулууланайынчы. Ушул тууралуу айтып берем деп студиябызга келип калган алгачкы коногубуз бар. Биздин сөзүбүз сулуулук тууралуу болмокчу. Студиябыздын коногу Эльвира Кожоралиева. Визажист, блогер. Деги эле мен блогун карап отурсам, өзгөчө таланттуу айым. Сүйлөгөнү да бир укмуш, эми блогду алып барганы укмуш. Өзүн жашоосун көрсөтүп, ушунчалык кызыктуу. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Кутман таң барыңыздарга. Бүгүн сиздерге үй шартына жасалуучу баардык айымдардын колунан келе турган макияжды жасап көрсөтөлү. Ооба. Алгачкы суроомду узатканча эле Эльвира айым жумушка киришип баштады. Дароо эле. Сиз жасай бериңиз, мен бир суроо бере берейин. Ооба. Сиздин кесибиңиздин өнүгүшүнө могу телефон, блог алып баруунун пайдасы канчалык деңгээлде тийди? Мага аябай эле көп пайдасы тийди. Себеби макияж менен иштеп көптөгөн клиенттерди топтодум, көптөгөн айымдарга пайдам тийип атат десем болот. Себеби бизде үйдө отурган айымдар жасангысы келет, сулоп жүргүсү келет, бирок туура кантип жасанышты билишпейт. Ушул инстаграм блогтун аркасында бүт баардык айымдар туура жасанганды үйрөнүп атат десем дагы болот. Туура айтасыз. Сөзсүз түрдө бул уюлдук телефондун 100% пайдасы деп атат кесиптеш. Анткени дал ушул телефон болбосо Эльвира айым элге кантип айымдарга маалымат бермек, кантип күнү жетмек? Анан Эльвира айым сурайынчы, макияж жасоодо айымдардын эң көп кетирген 3 чоң катасы. Бетти даярдабай туруп бизде тоналканы койгон аябай чоң ката кетирет. Анан кийин экинчи ката, бул бизде азыр мен силерге ушуну көрсөтүп берейин, көп айымдар каштарын кап кара кылып, мындайча айтканда графический каш кылып коюп алат. Бул азыр трендте эмес десек дагы болот. 2014-2013 жылы. Ооба, азыр мен силерге ушул кашты көрсөтүп жатам, кара кылып, көп айымдар ушундай кап кара кылып коюп алат. Бул деген бизге возраст кошуп берет. Ошондуктан айымдарга айтарым, кашыңыздарды болушунча натуральный кылып коюңуздар демекчимин. Табигый кылып, бираз эле боюп койсок болот. Же болбосо жукараак кылып, э? Жукараак кылып, ооба, жука кылып койгон жакшы, жаш дагы көрсөтөт, бизге возраст дагы кошуп бербейт. Бул бизде мынакей көп айымдар ушинтип боеп алат. Төрт бурчтук кылып, эч кандай переход жок. Карасаңыздар, бул бизге кичине маанайыбызды түшүрүп турат. Ал эми бизде табигый каш дайыма маанайыбызды сонун кылып көрсөтүп турат. Экинчи жагы ушинтип боеп эле. Келген кардарлар дагы ушинтип көңүлүн көтөрүп сүйлөп берип боентосузбу же тарса эле боентуп жүрөсүзбү? Жок, келген кардар менен биз сүйлөшөбүз да, бул жакта биз психолог болуп кетебиз. Келгенде ар бири менен сүйлөшүп, сырдашып, анан боенобуз. Ооба, анан сөзсүз түрдө сизге келип жаткан айымдар бир сүрөт менен келишет. Мына ушундай сүрөттөгү макияжды жасап бериңиз деп. Ооба. Балким ал сүрөттөгү макияж ал айымдын бетине жарашпай калышы мүмкүн. Ошол учурда кеңеш бересизби? Ооба, көп айымдар келет дагы, бизди интернеттеги жылдыздарыбыздап келет дагы, мына мага ушундай макияж жасап бергиле дейт да. Кече эле Оскар алган, э? Ооба, кече эле Оскар алганда, например, Анжеликанын кашын алып келишет. Айтасың, жок, мындай болбойт, сизге жарашпай калат. Давайт мен сизди өзүңүздүн кашыңызга жакшынакай кылып жасап берейин деп, ошого окшоштуруп жасап беребиз. Анан ыраазы болуп сүйүнгөн боюнча, самооценкасы көтөрүлгөн боюнча кетет. Сиз менин макияжым тууралуу суроо задайын деп жаткан окшойсуз, антип эле коебуз. Жок, каш боюнча менин кесиптешим Гүлүм айымга кандай, кайсы жанрдагы каштар туура келет? Карасаңыздар, табигый каш өзүнүн сонун көрсөтүп турат, маанайы дагы беш көрүнүп турат. Жаш көрсөтөт атай. Жаш дагы көрсөтөт. Ооба, негизи эле жаш. Кыздар дайым 18-дебиз, э? Дагы эме айым. Азыркы учурда аябай жанагы өзүн өзү визажист курстары күч алды. Ооба. Ар бир визажист бир аз аудитория чогулткан соң сөзсүз түрдө дал ушул курска старт беришет. Ооба. Анан убакыттын өтүүсү менен биздин визажисттерге болгон муктаждык да жоюлат окшойт. Ар бир айым өз алдынча сонун боено алса. Жок, мен айтып ойлобойм. Себеби ооба, көп айымдар келип азыр өздөрүнө туура макияж жасаганды үйрөнүп атышат. Бул мени аябай кубандырат, себеби ар бир аял сулуу болуп жүргөнгө милдеттүүбүз.
тура боюнгон менен көп айымдарда косметика каражатын толук ала албай калышат дагы орто жолдо калып калат. Бирок тойго ушундай шеринелерге кетип атканда ошол эле окуп кеткен айымдар кайрадан бизге келет дагы ушундай жакшынакай калып жасап бер дейт. Биз жасап беребиз. А үйрөнүп алганда күнүмдүк жашоосуна эртең менен туруп жумушка кетип атканда тесте жасап алайын деп эле ошону үйрөнгөнү келишет. Бул сфера эч качан өлбөйт деп ойлойм. Бирок болбой эле профессионалдын колу керек, почерк керек. Ооба. Сан, канча жыл болду да ушул тармакта жүргөнүңүзгө? Бул тармакта жүргөнүмө негизинде 2 жылдан бери мен талыкпай иштеп келемин. Буга чейин декрет болгон, турмушка чыкканмын, ошентип орто жолдон 2 жылдын ичинде ушундай 2 жылдын ичинде. Ооба, 2 жылдын ичинде Instagram'дын жардамы менен көптөгөн ийгиликтерге жетишип атабыз. Ага. Сан, дал ушул кесип, мисалы таң эрте барасыз, жана келиндер өзгөчө той күнү эртең менен жасаш керек. Күнүмдүк жашооңузга, үй бүлөгө көңүл бурууга жолтоо болбойбу? Эч кандай жолтоо болбойт, себеби менин кайын журт жагым аябай жакшы колдоо көрсөтөт. Иште кыл, аял киши өнүгүш керек, аял киши декреттер отура бербейт, кыла бер дегендиктен балдарымды садикке алып барам, келем, иштейм, кайрадан кете берем. Эч кандай жолтоо болбойт, себеби өзүмдүн графигимди өзүм коюп, өзүм менен өзүм эле жүрө берем да. Бүгүн анын үстүнө өз жашоосунун кожоюну деген дагы күн болуп атпайбы? Ооба, ооба. Ошол сөздү сизге дагы айтсак болот экен. Элвира айым, бир суроо берейин, айымдар тарынбагыла, кыргыз айымдары кандай көйгөйлөр менен келет? Көбүнчө айымдар келет, бизде бетибизге көп так түшүп кетти дейт. Себеби биздин климат кичине мындай күн катуу ысып кетет, же болбосо күн катуу суук болуп кетет. Ошол убакта аялдар өзүнүн бетине кам көрө албай, биздин бетке көп так түшүп кетет, же болбосо бети үстүлөп кетет. Ошол суроо менен көп келишет. Бетимде дагымды бекитип берчи депчи. Ошого айымдардын баарына айтат элем. Жеңил кеңештериңиз барбы? Ооба. Эртең менен турганда бетиңиздерди жууп, зерикпестен бетиңиздерге уход кылыңыздар. Себеби уход болгондо гана сиздердин бетиңиздер жылмакай болуп, бетиңиздерге бырыштар кеч түшөт жана да бетиңиздер түлөбөйт. Бетке дак түшпөйт. SPF крем колдонуш керек ан үчүн. Ар дайым. Мисалы, мен күнгө такыр күйбөйм. Ошол учурда да колдонушум керек. Ооба, сиз сактоочу кремдерди. Ооба, сиз кээ бир айымдар айтат, мен үйдө эле отурам, эч жака чыкпайм, мен балдар менен үйдө эле отурам. Бирок ошол эле учурда саат 12:00 саат 1:00 чейин балдар менен эшикке чыгат. Дем алган чыгышат. Ошол убакта күндүн нуру тиет дагы бетине клеткаларын өлтүрүп коет, и бетине дактар түшүп кетет да. А биз аны байкабай калабыз. Ошондуктан айымдар эртең менен турганда үйдө отурсаңыз деле, иштебесеңиз деле бетиңизге сөзсүз түрдө SPF крем коюңуз демекчимин. Неге? SPF крем койгондо 40'ка келгенде, 50'ге келгенде бетиңизде бырышыңыз азыраак болот, бетиңизге дак түшпөйт. Ошондуктан SPF кремди үзгүлтүксүз колдонуш керек. Элвира айымды аябай алаксыткан жоксузбу? Жок, жакшы эле. Жакшы эле баары. Кесиптеш, сиз эртең менен эфирге даярдануу үчүн канча убакыт кетиресиз? Макияжга. Элвира айым бири макияжга. Ал менин маанайыма байланыштуу. Аябай шашып атсам, мен 5 мүнөттө оянам. Эгер убакыт кенен болсо, маанайым жакшы болсо, музыканы коюп алып 1.5 саат. Ар кандай. Ооба. Жана айтат го, бир жака даярданып жаткан айымдарга жолтоо болбогула. Ал өзүнө маанай жасап жатат. Туура айтасыз. Кошулам. Биздин моделди каяктан алып келдиңиз? Бул мен өзүмдүн жанында иштеген кызым. Чоң эле иштейбиз. Анан бул жерде азыр макияжды айта кетсем э, көп айымда ушинтип кашын боет дагы, бетине эч нерсе койбой туруп эле көзүн боеп башташат. Көзүн бойгондо дагы караңыздар, көп айымдар көзүн ачып жумганда көзүнүн ичине тень толуп калат. Растушевкасы жок мындайча айтканда. Ошондуктан айымдар көзүңүздөрдүн үстүнө обязательно сөзсүз түрдө тоналка коюп, же болбосо консилер коюп туруп, анан кийин теньди койсоңуздар жакшы болот, анан эртеден кечке чейин макияжыңыздар өчпөй, жакшы жүрөт. Көздүн үстүнө биринчи тоналка коюш керек. Тоналка коюп алыңыздар. Үй шартында эле көздүн үстүнө тоналка коюп алсаңыздар болот. Базарга барып консилер алып отурбай эле тоналканы эле коюп, анан кийин могу теньди коюңуздар демекчимин. Өзгөчө могу азыр корпоративдер башталат, жаңы жылдык майрамдар. Кандай макияждар мода, тренд? Негизи 2024-2025 жылы табигый макияждар тренд болуп жатат. Мурдакыдай көзүн капкара кылып боегон айым жок. Болушунча өзүнүн сулуулугуна сулуулук кошуп бер деп келет. Ошондуктан бул макияж тренд болуп атат деп эле ушул макияж жасай бербейбиз. Өзүнө жарашыктуу макияж жасап беребиз. Ошол макияж дайыма тренд болуп калат деп ойлойм. Элвира айымдан бир жеке өзүмө кеңеш суроо алсам болобу? Сураңыз. Уруксат берсеңиз э. Менин бетим бир аз майлуу да, Элвира айым. Көрүп атасыз да. Анан кийин мен кандай эмне кылышым керек?
Гүлбөңіз? Мен көй-көйді ләйті ұтам бұ? Ауа. Негізі еркек кішілердағы азыр ход көп баштады бетіне. Бетіңіз майлы олсы, ошо бетіңізге кремдер бар. Атайын тонерлер бар, тониктер бар. Біз аларды қолдың соғыл еркектерет көй. Жоғы емен қызға ұшып, неғыламан деп, бірақ алдыны қолдың ұш керек. Себебі бетіге мұндай сызық-сызық болған бұрыштар кешірек түшеді. Беті майлылыларға дағы кремдер бар, SPF-тер бар. Ошыларды қолдан соңыз, бетіңізді майлылығы қадемкедей азайып қалады. Қолданы өріңіз? Анда ошыларды қолданы өрің, аңыз түнің азыр бұрыштарында кетірі отам ба? Ауа, бұрышқа анан кейін массаж жасаш керек. Көйінші Face Fitness деген массаждар бар, білесіздерді? Қол менен ле массаж жасайды, өз шартында ле. Ошол біздің беттегі бұрыштарды кетіреді. Анда мен туралы қалып тұрмын кезде. Ова, туралы қалып. Мен жайға шейін, емке жайға шейін, дайыр болып қалашым керек болады. Дүйінші үйінға шейін. Ова, үйінға шейін. Бірінші үйінде бір жақын инсанның тойына бармақпын. Ой, жақшы болып көріңіз. Еме бойынша, Эльвира айымдың жеке кішіне, жеке өзінің профессиясына арналған қалыпта ішіндегі сұрауын берейінші. Ең қымбат макияж қанша болды? Негізі Қырғызстанда визажистердің прайсы. Оқшыш. Оқшыш мес, қанай десем. Іштеген жеріне байланышты, қаншалықты ал визажист популярный, ошоғы байланышты. Бізде негізі ең қымбат макияж 3000 сомнан жасайды қой дейм. 4000 сомнан да макияж жасаған айымдар бар. Берілі адамдан макияжына 4000 сом алғандар дағы бар. А сіз? А мен орточо 1500-1800 сом аламын бір макияжға. Той болып жатқан. Той болып жатқанда деле, а той болып жатқан келіндерге дейсіз бе? 3000 сомнан аламын. 3000 сом. Аларға қымбаттап қойсыз. Орточо эле болғой. Аларға қымбаттырақ болады. Алардың гүлі. Алардыққа деген, мындай башқача подход қыласың, шашпай жасайсың, себебі ертеден кешке чейін макияжы жасақай жүруш керек. Ола, мына ушул нерсени түшүнбөгөн айымдар көп экен да? Ола. Мисалы, бир блогер, белгилүү блогер, бирок катнайтын келген жок. Өзүнүн блогунда айтты кыздар, силер визажистке барып жатсаңар, анда жөн эле кечки макияж деп сурагыла. Эгер тойма десеңер, жөн эле үстүнө 2000-3000 кошуп коет депчи. Бирок жана өзү сиз айткандай убакыт кетет ал жакка. Башкача жана маанай менен жасайсың да, бул чындыгында акчада дагы айырма болушу керек. Мененче ар бириңге баланышы керек. Туура айтасыз. Жашоосунда бир жолу турмушка чыгып атса. Анан эмнеге жакшы көбүрөөк убакыт алып, анан макияжды сулууланганга убакытты кетирип койсо болбойт, э? Ооба. Биздин сулуулануучу убактыбыз кайсы жерге жетип калды, эмнеге жетип калды? Биз уже көзүн бүтүп атабыз. Көзүн бүтүп атабыз. Ооба, бир жагын туура кылып, бир жагын азыр айымдар. Табиый, бияка келиптерди чаптабайбыз. Эч кандай чаптабайбыз, эми чаптасак деле болот. Чапта эле болгон да, табигый. Макул. Табигый өзүнүн эле макияжы. Эртең менен турганда жумушка шашып кетип атканда болгону 5 минуталык убакыт кетет. Бетиңиздерге жууп тоналка коюп эле көзүңүздөрдү ушундай табигый кылып эле аз эле боеп алсаңыздар, өзүңүздөр сулууңуздарга сулуулук кошуп калат. Азыр каякты көздөй барабыз? Жумушка? Жок, жок. А, бул макияж менен эле? Жумушка барса болот. Жок, жок, жок. Биздин макияжыбыздын кайсы учурунда келдик? Эми дагы алдыдагы жумуштарыбыз эмне? Эми көзүн бүттүк, бетти контурлабыз. Беттерин кичинертип, арктатып, кошчу жерине кошобуз. Беттин контур кылабыз. Кесиптеш мен кандай кылсам болот? Сиздин бетиңиз ансыз деле ипичке, э? Ипичке. Ооба, сизге бетиңиз ипичке, бирок ошентсе дагы контур койсо болот. Бизде көп айымдар айтып калат го. Мен бетим өзү ичке эле контурго бөлө койгула, мен так эле суугумун деп калат да. Бетте тоналканы боздурайтып коюп алып эле кетип калган болбойт. Боз болуп калабыз. Контурду сөзсүз түрдө колдонуш керек. Ошондуктан айымдар колдонуңуздар демекчимин. Тоналканы коюп алсак эми биз мындай аппак болуп куп-кул көрүп аткан адамдай болуп калабыз да. Ошого кичине бетибизге контур коюп, скулуну чыгарып жашынакай болуп алыш керек. Кесиптешим өзүнө байланыштуу суроолорду берип, убакыттан аябай туура пайдаланып атат. Бул да өз жашоосунун жөйүнү. Ооба, мен да сурап кетейин Эльвира айым. Жана көздүн үстүндө сурмасы жок айымда. Ооба. Мындай болгондор кайсы визажистке барсам, сага смоки айс эле жарашат деп айтышат да. Бирок мен бул нерсеге кошулбайм, анткени смоки айс мага такыр жарашпайт. Менин көзүмдү жаап салабы, иши кылса мен бир визажисттен дагы сонун болуптур деп чыккан эмесмин ушул күнгө чейин. Негизи бизге ошондой ассоциация болуп калганда, көзү жымшык болсо, кушкаты жок болсо, ооба, смоки айс эле жарашат депчи. Жок кыздар, бизде азыр 3D деген макияждар чыккан. Легкий 3D кылып алсаңыздар, көзүңүздөр ачканда кушкат пайда болуп, көзү бакырайып көрүнүп калат. Ошол эле учурда арабский макияж бар. Арабский десе мындай капкара кылып эмес, табигый кылып жасасак дагы болот.
алдағы соңын көрінеді. Қош қатты шығып, жашына қай болып қалады. Емі мұрда бұл макияждар айвай актуалын емес болшы, шул жылы актуалын болу отады. Ошондықтан визажистерге барсаңыз, жасат көріңіз 3D жылысы арабский макияжды соңын болады. Эльвира айым, азыр құшырда бір күнді жұмышқа мисалда пайтысақ, қанша уақыт кетеді? Қанша сат? Мен сат 12-ден. Я буду отмалывать. 4-5 часа уақыты легетеп. 4-5 часа уақытын ішінде 4-5 клиент алып кетті өреуіз. Ошын деп, ақырындан жұмышыңыздың профессионалды әдісі қатары көрініп қалдық деп есіз бе? Ола. Бағы қардарлар, қайсы тараптан көрік келеді? Инстаграм деп пайсы бөзіңіз? Ола, инстаграм. Менікі инстаграм арқылы келеді. Азыр интернеттің заманы ұлықпайуы. Біз, например, 4-ші этажда іштейіз, ешкім көрбейді, ешкім білбейді. Инстаграм арқылы өле реклама кетіріп, инстаграм арқылы өле біздің қардарлары келеді. Ола, азыр ұшындай заман кезіптеш, өз ешін мұқтысы олса, қайсыл жақты болсы, тағы барасын. Қолды олсы да, тағы барасын. Ола. Азыр ақча көп, бірақ ешін мұқты жасаған үшініғы профессионалдар аз деп өзіқті болды. Шыншында бізге алпар пердіп келе өретті тұрбай ба? Мақұл. Біз азыр не қыл отауыз бетіне? Бетін контур қылып жатам, ұшыл жерді дағы айттым келген. Негізде көп айымдар, мұна кей қарсаңыздар, қап қара қылып контурды жасау алышады, же олысы бетін ұлдыға түшіреді. Жоқ, мұна қылып контур қойған тура емес, бетіңіздерді кейір көрсетіп салады. А контурды қойғанда сіздер кичіне элементі басып-басып қойсаңыздар, жақшына қай көрінеді. Екі бетін айырмасын, деп қарап көріңіздер, ұшындықтан қыздар, бетіңіздерді кейір қылу албаңыздар. Контурдыдағы тура қолдыңғынды үйрену алышыңыздары керек. Көріңіздер, қап қара олсы, бет жаман көрініп қалады. Ұшындықтан, лөк кейі қылу қойыңыздар. Оғызды бойы бойынша. Сұрайлы ба? Оға, сұрайыңыздар. Кенештерін айтыңыз, қандай қылып бойышыз керек, қайсы макияжға, қандай қылып оғыз бойы сұқ жарышады? Сұраларыңыз бір құш кеттеш. Ауа, макияжда, егер де сіздің көзіңіз қап-қара олып, үшінтіп ойылса, өзіңізді қып-қызыл қылып ойылған, бұл айябай вульгарына көрініп қалатта. Көзіңізді қара қылып, көзгі акцент кетсе, өзіңіздарды байзамеліне бойып қойсаңыздар соңын жарашып қалады. Егер де көзіңіздергімді табиғи қылып макияж жасаңыздар, анда өзіңіздарды қызыл қылып ойып көріңіздер ұшында макияжыңыздар соңын көрінеді. Ал көзіңіздер қашыңыздар, өзіңіздер бардығы әлі ярке болып кетсе, анда кішіне макияж тұрамасып қалады. Кесіптеш кешіресіз, мен дағы сұрап алайын. Себеп дегенде біз телевизияның адамымыз, камераның алдында болуш керекпіз. Анан кейбір учурда чоң-чоң майрамдарда же болбосо проекттерде біз мырзалар кичине бетке кам көрүп коюшубуз керек да. Анан бизде бир суроо, менде бир суроо бар. Эми биз ооз боебайбыз да. Сиздер болсо макияжга жарашанан ооз боесуздар го. Мен мисалы бетиме бир аз тоналка кылып туруп анан ооздун эмне кылам? Туралесу өрдіңді? Туралесу өрдіңіз? Мен де болған бұлтыр, біз жақшына қай ішшерада гүлім айымдар кетіп қалып, мен жалғыз қалып қалғам, неғыларым білбей, мен дайырдан паршы бірек дайқа. Ошында бір қиналға май ауай. Жақ қашыңыз бойылан. Бойылан әсін? Жоқ, тұра сұрай өрдіңіз. Таналқа қойғанда оз бозырып қалады, озғыда таналқа тек қалады. Түшпе қалады да. Қаштағы, қашында үшінде ол қалды. Грим жасаш керек. Негізі еркек кішілердағы грим жасатады. Бетіңізді бойытыңыз бұл? Контур қылышыңыз керек. Сіздағы кішіне еме айымдарға ұқшып, айябай қату мес, контур қылсаңыз болады. Мұрской грим деп азыр үшінде макияждар бар. Ошындой визажистер дағы бар. Шын әлі айтып отырмын. Гүл өліп кестеш. Қашыңызда кішіне бойысыз, өзіңізді жөн әлі жанақындай ватный палочки бар ғой, алып өтіріп, кішіне бальзам қойып қойсаңыз болады. Мен де бар үйді. Нормалі көрініш, ошондықтан қылы өріңіз, ешінші олбайды. Мақұл. Мен өзіме керекті сұрауларды алдым, демек бетіме дағы лайықтап. Ола. Мен жаңа айттым, бетімізді боқ-қозғыл алып тұрып, камераның алдына шықпайлы, кішіне контурдың алып. Контрол қойсаңыз соны болып қалады. Ем башқа жұмышта іштесем, бұл сұрауын бір бетелем кесіп. Мұна жаңы жыл келтеді. Бұл дұрқындай болмайын деп. Ола, аганьоктар тартылады еме, жаңы жылдық кечелер тартылып баштайды. Анан ал жаққа біз даярдан тұтасшыз керек. Анан камераға шыққанда мен өзім мұрдақ қойдан қалып бетім өзгеріп кетсе де болмайды. Ола, тұра айтасын. Эфирден кейін Эльвира айыммен кенендірек сөйлесейік. Ола, Эльвира айым, күнімдік жашыруда боянасыз ба? Қанша минуттың ішінде? Ола, күнімдік жашыруда боянамын. Маған бір 10 минут уақыт кетеді.
тура бойын олғанған. Назыр құшу макияжға 10 минут әлі уақыт кетеді. Негізе тура бойын ғанды үйрен олса, көп айымдарын жашосы женгілет болшы керекті ойлайым. Сөй өрті мен тұрасың, сразу жасынасың да жұмышқа кетесің. 10 минут уақыт кетеді болды. Айымдар бір сұрау бар. Айымдар үшін шу бойынуды не көй-көй жаратады сіздер үшін? Көпчілік айымдар үшін ұлқан жаңағы стрелка деп, стрелка че албағандар көп. Көзіне подводка сіз албайды, анан кейін қашын бай албай қиналышады. Көп айымдар шу қашыменен көзіне подводка сіз албайдан деп келшетті. Негізі бұл үйрен олсаңыз техникасы бар да, тура сызу бойынша техникалар бар, үйрен олса оңай үйленерсе. Бірақ шу көз қаштарды жақсы бойынуы кеспеш, чиген жақсы чемен. Қылдаттық менен жаңағындай. Түптіс пе? Түптіс. Оқшош қылып екі жақтықтен. Біз қайсыл жолға келіп қалдық, қайсыл адамдарға келіп қалдық, көзінің алдың бір нәрсе? Көзінің алдың бойы отам. Көзінің алдың бойыш керек. Бойыш керек. Әмінеге дегенде көзінің үстінің бойы алып тұр, көзінің астының бойы бойы қалса, көзінің үсті бақ қырайдындай. Айбай, башқача көрінеді, алыстан келетқанда, көзінің үсті әлі көрініп қалады. Ошындықтан айымдар, көзің өздерінің асты жағында бойы қолды ұнытпаңыздар. Үйің өздерді болған косметикамен үлі, например, бұл бізде бетке қойылу үшілі бронзер, ұшынды Мен жаңа мұндай сұрауадым ба, айымдар үшін бойынуыда, әміне көй-көй. Әмі сіздей болған макияждардың төбесінде тұрған инсандар үшін әміне көй-көй? Көй-көй қалды ба деген сұрау. Жоқ, көй-көй жоқ қол, бірақ көй айымдар шы қашқа әлет әмі олыр жет, тақалы өр жет, қашқа келгенделі қиналып жет, башқа көй-көй жоқ. Қырғыздарын қаштары бізді кемдай, жоң, башқа чауымда қара қашты ғыздары ұзған, негізі че. Татмақай сұлу келген, а? Ауа, негізі қырғыздың ғыздары сұлу олы ғыз. Қашты тұра бойы алдай, көп айымдар қиналышады. Біздің қашты бойы ойлы ғыш керек төйсі бе? Ауа, біздің қашты бойы ұсылық тәлі шашына қайыз, бірақ емді тұра қылп бойы ұсық, андан да сон болады. Озын бойыз болды, ей, ауа. Озын бойыз оғалы, біз макияж үсті жиынтықтай текеміз. Бұл макияж, бүніндік макияж. Бүніндік макияж, бұл жерде мен... Оқуға. Оқуға, жұмышқа, бүт бар жаққа жасай өрсеңіздер болып. Бұл жерде мен көрсетіп кеттім, қантып тұра қойыш керек, қайсындай алып бойызы бол, бойыт қандай алып бойыш керек. Ошан өзіңіздер көріп, үйрен алсаңыздар болып. Арқы тарабын тұра емес? Да, бұл жағы тұра емес. Телегөршілер үшіз экраннан көріпкен болса, біздің моделіңіз жауап беріп қойыңыздар. Біз азы тұра-тұра месін көріп алға. Ең үші оғыз бойынша. Оғызды бойы отқанда айымдар күліп бойылсаңыздар жақшы, негізі оғызды күлігінді біздің формалыз шығатта. Жөнілі үнті алып бойы шатқа, оғызын шы, анды алып бойы оғыңыздар. Күліп бойы оғыңыздар, себебі сіздерге ең оғызыңыздар менің күлігінді, помадаңыздар жақшынақай болып, бірдей жұғылып тұрғанды жақшынақай көрінеді. Эльвирайым, өзің үстің кесіңіз таевай сүйеріңіз бай қалып тұрады. Дәу ұшыл кесіпті несі ол болсаңыз қайсы тарапқа кеттіңіз деген сұрау жаралып, өзім жоқ беріп көріңдіп, бөкті алған жоқпын. Өгесіп сізге айвай жаршат екен. Бізде сіздей болған формаларда фитнес тренерлер бар, ә? Ала. Мен егер де визажист болбай қалсам, мен негіз актриса болғым келет болшы. Актриса тармағына жол болса үшін әсітерге оқшып, Алпарчы олып қалмақ білемді ойлайын. Еші қылса ел жүзінде жүрген. Ел жүзінде жүрген маға аябай жағады. Мен тұрмышға шыққанға чейін шо. Елдерменен ештешіп жүрсім деп аябай қиялдан чөм. Ошол қиялыңыз ешке ашқан екен? Ешке ашты, ауа. Бұл жаққа маға салымын ұшқан негізі қайненем. Аябай маға поддержка беріп, Эльвира деп тұрған қайыным болды. Негіз ұшындай заман болды, аялды аял түшін көл. Көпчілік талантты инсандар келеді біздің студиямызға. Бар айтшырады. Қайнене маға қолдау көрсетті деп. Ауа, қайын жүрдің жақшы болсы. Мен дүле түшін отамыңыз макияжды. Так, Эльвираем. Макияж туралы бір-екі сөзді айттыңыз, сана бізге ақырқы микрофон ұзат деп. Бұл макияж бізде өзіңіздер көргендей қап-қара қаш тұра емес, көзің үстіне тоналка қойбай тұрып бойыған тұра емес, бетін контурын мұнда қап-қара болған тұра емес қыздар. Бұл үшінші өзіңіздердің сұлулығыңыздар мен әнелі жасаныңыздар интернеттегі трендтерді көріп алып, ошындай макияж жасайым деп, қолыңыздарды көндір албай, өзіңіздерге макияж жақпай қалышы мүмкін, ошондықтан өзіңіздердің сұлулығыңыздар мен әнелі жасаныңыздар демекші мен. Дайыма жасанып сұлу болып жүріңіздер, себебі әрбір аял заты сұлу болып жүргенге міндетті өз. Сон сөз болды. Айтшатқа әрбір көп визажистер, дәл шыл сұлық жатына жүрген айымдар айтшат, әрбір айым сұлы болшы керек деп. Елвер айым болсы,
милдеттүү деп айтат. Бизди милдеттендир атат. Демек, келиңиз, урматтуу айындар, суу болу жана жакшы сөз бар ба? Апаңды атаңа буюксуз көрсөтпө депчи. Чындыгында ар бир айым суу болгону бул сөз бар. Жаза аласызбы? Ушундай урматтуу тил көрүүчү биз менен бирге болуңуз. Биздин студиябызда конок болгон өз ишинин мыктысы, визажист айым Эльвира. Биз Эльвира айымды көп кармабайбыз, анткени майрамдар. Аябай кардарлар азыр келип атса керек, сизди жумушуңузга узаталы, таңертең келип биз менен маек куруп, маек эле курбасан, бизге сонун мастер-класс көрсөтүп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге рахмат. Жакшы барыңыз. А биз болсо эфирибизди уланта беребиз. Эльвира айымга айтып коеюн, эмки келгенде дагы көбүрөөк моделдерди алып келсин. Ооба. Кийинкисинде мырза алып келип, гримди көрсөтүп берсин, э? Аны билбейм, бирок моделдерди алып келсин көбүрөөк, айымдарды. Сапарыбызды алдыңыздай улайлы. Жөнөттүк.